paling ngeri uroe nyoe, pernyataan secara resmi kenegaraan hana. Uroe nyoe ka gabuk ngon RAD. Peue nyan, Republik Aceh Darussalam. Nyoe kan saban cit jak peubangai bansa Aceh ndre. Wali hana, hana geupeuteubiet RAD. Makanya beutôi diseutôt RAD Indatu nyang geukheun dasar pemahaman perjuangan. Lôn lakée meu'ah hana lôn peuteupat ata Teungku Samsul peugah meunoe. Nyoe lôn kalon Teungku Anis geupeugah jeuet barangkaho. Beuleu organisasi tujuan saboh musoh. Keu lagée nyan cara berjuang jih. Beuna ideologi geutanyoe. Hanjeuet barangkaho tajak peugah, pakon doktor, nyoe ka lôn sebut nan. Pakon Doktor Husaini Hasan, thon 86, pisah dengan Wali. Gara-gara jak peudong Republik Islam Aceh kan? Nyoe kan menyangkut republik. Ji bék salah-salah uroe nyoe. Bék dasar hana jeulaih. Óh lheueh nyan peugét pernyataan galak-galak droe padum-padum droe bak TikTok. Huköm hana jeulaih, sapeue tan jeulaih. Oh, meunyoe keu peukara peubuet, buet jih peue? Harôh jeulaih lé. Kon ban tayue ureuëng peubuet, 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 meuteupeue sapeue gohlom peue tayue peubuet. Meutingkat profesor doktor uroe nyoe di Aceh hana jiteupeue Aceh Merdeka nyang geupeujak lé Wali. Meunyoe memang taseutôt peue nyang geuamanah lé Wali. Ha, Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, Al-Mukarram, Al-Syahid. Nyoe dijeulaih lé. Uroe nyoe ka lahé RAD, RAD nyan dalam bentuk peue? Peue dalam bentuk negara jih, peue dalam bentuk organisasi asai peugah? Atau kelompok-kelompok TikTok uroe nyoe jak peugabu uroe, jak peubangai bansa Aceh uroe nyoe? Harôh jeulaih. Oh, peukara na awak Papua itamong lam kanto PBB. Nyan organisasi, kon dalam bentuk negara. Oh, peukara uroe nyoe ka lahé PNAD, geupeutanggung jaweueb. Tetapi hana geupeugah republik di sinan, nyan pemerintah. Kan tidak merubah dasar negara, tidak merubah hukum. Nyan pemerintahan geukheun. Uroe nyoe na TAM. Ijih hana dirubah sistem Kesultanan Islam di Aceh nyan dengan hukum dasar Islam. Meunyoe republik nyan langsung berubah ijih. Dan bék jak peugah pernyataan uroe nyoe dalam bentuk galak-galak ureuëng nyan jadi bingong ureuëng deungoe. Meunyoe lôn lakée meu'ah peue nyang geupeujak lé Wali taseutôt uroe nyoe. Meunyoe setuju, hana setuju, take it away. I take my way. Bék peubuet, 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 peue jih peubuet meunyoe hana jeulaih mental, spiritual tentang ideologi Aceh Merdeka. Bék tayue peubuet bak ureuëng, peue tapeubuet mi teupeue sapeue tan. Profesor doktor uroe nyoe S3 70 thon ka umu. La deh teupeue peukara Aceh. Meunyoe teupeue kai lawan reuk. Meunan cit dayah. Ka timoh ka putéh janggot-janggot di. Hana teupeue bahwa nanggroe Aceh dijajah. Peue jih peubuet. Peue peubuet, peue plueng bendera. Meunan. Keu lagée nyan jih na azas, na dasar, na pendidikan. Nyoe peudeupa bak TikTok, jok gift keu ureuëng, peuya ata gara-gara ijok gift. Meunan. Keu lagée nyan Teungku, Wali keu lagée nyan geupeugah Aceh Merdeka, geudidik lé. Geumé ureuëng geudeh ho Libya, teuntra Libya nyan geudidik. Peue nyang geudidik? Identiti bansa Aceh, pendidikan identiti. Kedua, pendidikan digniti. Keulhée, menyangkut dengan kepentingan nasional Aceh, menyangkut dengan kepentingan sovereign state of Aceh. Kon republik, pakon teugeusé Abu Doktor Zaini? Husni apa, Husni Hasan. Gara-gara geuteuntang Wali. Thon 86 hana lé, 87, 88 geumé ureuëng u Libya. Nyoe seubeutôi jih hana peureulée tabuka. Nyoe na peujuang peubuet, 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 peue jih peubuet. Ci peujeulaih lé dasar peubuet jih. Ha? Bék meuramah ureuëng lheueh peubuet, peubuet, tak peugah ateueh nan. Sedangkan ASNLF, Aceh Sumatra National Liberation Front nyang geupeugah lé Wali, sayap sipil di internasional tentang perjuangan untuk menuju Aceh Merdeka, pengakuan. Jadi beuna dasar huköm jih peugah haba. Droeneuh Teungku Anis bék neupeugah ka asai ka neupron pih droeneuh. Ci peujeulaih that. Peue jih peubuet. Peue jih peubuet. Meunyoe meulanggar deungon ata geupeugah lé Wali nyan hareuem meunurot lôn. Sabab Wali hana geurobah dasar negara Aceh. Nyan suksesor state, nanggroe seunambong. Established state, nanggroe nyang kana. Hana geurobah Wali. Nyang peureulée geupeugah pengakuan internasional. Bék bak tayue ureuëng peubuet, peubuet, peue jih peubuet. Dasar jih peue? Lagée geutanyoe tayue peugah rumoh, peue ka lheueh na hasil daripada arsitek, kiban beuntuk tameh, kiban beuntuk pintoe, kiban beuntuk nyoe beuntuk jih. Meunyoe robah bék. Maka lôn peugah RAD nyan hareuem. Na dasar huköm jih, karena Wali nyang gohlom geupeugah RAD, gohlom geupeugah Republik Islam Aceh, gohlom. Karena hana kata republik di sinan. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Ketika menyangkut dengan dasar pemahaman ideologi, nyoe masalah. Tapi menyangkut kegiatan atau ikheun aktiviti organisasi untuk pemerdekaan nanggroe hana masalah. Tetapi uroe nyoe meuseurat, lôn hana lôn turi cit, lôn deungoe anyoe ban lôn deungoe. Sabab lôn hana lôn ék lam grup-grup peuteupat rat. Meunyoe ipeugah Republik Aceh Darussalam, dari bahasa republik mantong nyoe hareuem. Maka lôn peugah hareuem. Karena Wali cukup anti keu peukara republik. Lôn teupeue ata nyan dan na video Wali jeuet neucek eunteuk kata-kata Wali menyangkut dengan republik. Dan salah sidroe tokoh nyang na ata nyan bah tabuka nyang iteupeue. Pakon meugeusé Abu Doktor Husaini nyan? Gara-gara geuteuntang Wali. 86 nyan hana lé, teumasok hana jak u Libya. Gara-gara masalah Republik Islam Aceh. Uroe nyoe na cit, bèk lôn peugah pat nanggroe, na padum-padum droe awak jak ateueh nan Suaka jak peugah ria. Nyoe salah saboh sistem pemahaman ideologi jih nyoe kureueng, bèk tapeugah bangai keu gob. Hana dimeurunoe. Wali geupeugah buku 27 boh buku Wali. Hana ibaca kadang. Piban Wali geuceuritakan teuntang demokrasi Indonesia. Ha? Kon sombong, Wali nyang peurunoe demokrasi keu Soekarno nyan. Ha? Pakon awak-awak Indonesia ipeugah demokrasi Pancasila? Pakon di Amerika ipeugah demokrasi liberal? Tak, pakon di Eropa dipeugah demokrasi sosialis? Baca lé neuduek nanggroe dan sistem negara. Sistem negara nyoe macam-macam model jih. Na model monarki absolut, monarki nyan raja berkuasa penuh. Galak-galak jih, tanpa persetujuan parlemen pih jih peuputoh huköm jih. Jan jeuet dilanggar deungon galak-galak jih, kheun absolut monarki. Maka nyoe peureulèe pemahaman. Bèk tapeugah bak ureueng, "Hai peubuet, peubuet, peugah jih peubuet." Bèk mempengaruhi aneuk miet bansa, "Ai, nyoe hana neupeubuet." Mampu deungon tapeugah Aceh merdeka nyoe akan merdeka, hana cit. Arti jih harus jeulaih lé konsep. Konsep bernegara geutanyoe. Wali hantom geupeurnah geurobah sistem konsep negara Aceh, negara Islam Aceh. Nyoe harus tapahami lé geutanyoe. Bèk salah rauh. Maka geupeugah lé Wali, seutôt rauh indatu, arti jih geuyue seutôt ata awai. Negara Aceh nyan berdasarkan Islam, Quran, hadis, di dalam jih kan sunnah Rasul macam-macam dan kias dan ijma ulama. Geutamah lé Wali lom deungon pernyataan reproklamasi Wali deungon legal status internasional Aceh di mata internasional. Baca beugöt bak nyan. Jadi meunyoe nyoe talanggeh uroe nyoe ka ipeugah rat, rat ateueh nan organisasi peugah ateueh nyan, nan na kata republik, nyoe bahaya. Maka lôn peugah, pakon Wali geugeusé ju Husaini, meuhana meu u Libya tan geubijôh. Dan pernyataan droe keudroe geuh, Gen 86 ka berpisah ngon Wali. Maka na kalimat itudoh MP lé awak ureueng hana seunang keu Abu Daud, ilôn hana urusan peukara seunang hana seunang. Setiap ureueng menyimpang dengan azas akidah, ideologi Aceh Merdeka, berarti kon ureueng Aceh Merdeka. Bèk gara-gara eunteuk jak peubloe organisasi laén kacau aneuk muda, generasi muda nyang hana jiteupeue teuntang sistem ideologi Islam Aceh. Nyoe bèk salah. Menyangkut bendera nyan lambang. Ateueh nan persetujuan para ulama habéh geupeugah lé Wali. Sabab Wali watèe geuproklamirkan nyang 4 Desember 1976 nyang lôn teupeue 112 droe ulama. Ileukot Wali. Abu Daud keudroe geuakui peue nyang geupeugah lé Wali. Sekalipun Wali keudroe hana geupeugah sabot perlawanan. Setiap ka geupeuteubiet deklarasi 4 Desember 1976 sebagai Aceh Merdeka, makna jih peue nyang ka u likot nyan ka lagèe pergerakan Teungku Abu Daud Beureueh nyan ka selesai. Karena Abu Daud Beureueh ka geupeumerdeka nanggroe bèk. Geng ngeumeuyak peudong DITII, Darul Islam dan Tentera Islam Indonesia. Na Indonesia itu nan hareuem. Bèk salah nyoe. Maka deungon tapeugah nyoe tapeutanggung jaweueb secara ilmiah geutanyoe, fakta dan data. Wali hana geurubah sistem negara. Peureulèe Wali persetujuan internasional untuk mengakui pemerintah nyang geupeudong lé Wali berdasarkan hukum awai, negara awai dan nan awai. Hana geurubah, geukheun established state bahasa Inggris. Nanggroe nyang kana, nanggroe seunabong, successor state. Bèk uroe nyoe, bèk tapeugah hana masalah, masalah. Meunyoe jak peugah RAD atau RIA. Masalah. Bèk peugah-peugah hana masalah. Beuet lé hukum dasar Aceh lé beugöt. Mandum ureueng geutanyoe peureulèe jih jiberjuang, tetapi di jalur rel nyang lurus, dengan akidah ideologi Islam Aceh nyang jeulaih.